Talofa lava i lenei foi aso lua Samoa o le faaopoopoga o tala lauleitio Polenisia. O le faasalaga lava ia o le tagata e faamaonia lona fasioti tagata o le solo atoa i le falepuipui. Ma e so o se tagata lava e avatu i ai lena faasalaga, e mafai ona talosaga mo le palola i le uma ane o lana 10 tausaga. Peitai, o le mataupu lea ua faamaonia ai le fasioti tagata o Muaava Pokati Tuu e le Vasega o Faamasino Lagolago, na talosaga le itu a leoleo e tuli lana 20 tausaga faatoa mafai ai ona talosaga i le palola. Ae na faamanatu atu i ai e le Afioga i le Faamasino Justice Leutelemata Tuatagaloa, e mulimulitaia le ala o mea na faila-ane ai lea o sa latou talosaga mo le itu tetee e tali atu i ai. O lo o teena foi e le loia a le itu tetee lea na tulai mo Pokati, ae o le ala o mea e ao lava ona faapepa atu faaletulafono le talosaga faapena foi i le tali ane a le loia a le itu tetee. O le tamaitai loia ia Lucy Ofoia na tulai mo leoleo, ae o tamaitai loia ia Mapusua Tania Toailoa tulai mo le itu tetee. Ua faamaonia uma ia moliaga e lua o Pokati o le fasioti tagata i le aso 21 ma le aso 22 o Iulai 2024. I le lipoti a le Talamua, o le alii na maliu muamua Lafaele Iosefa o le manamea a le toalua muamua o Pokati lea na fana i le tainamu i le po. Ae o le isi, o le alii leoleo Satini ia Mamea Peniamina Perite, na taitaia le vaega leoleo lea na maliu i le pulufana ma tuuaia ai Pokati i le aso na sosoo ai. Na molimau le alii leoleo ia Jordan Sale e na te maua atu mamea o fao tootuli i luga o le uaea talatala ma opo le laau malosi toega o le 22. I le uma ane o le faamasinoga lua vaiaso o faagasolo Muaava Pokati Tuu, ma avane ai le faaiuga a le Vasega o Faamasino Lagolago e faamaonia moliaga o le fasioti tagata. Ua faaopoopo ai nei le isi tamaitai loia Samoa e galue faaloia i le Faamasinoga Maualuga a le Malo o Niu Sila, tamaitai o Deidre Rees o Lotopa ma Niu Sila. O le sauniga e talia aloaia ai lea tamaitai loia e galue o se barrister ma le solicitor i le High Court a Niu Sila, sa molimauina i le aso Faraile talu ai e ona auaiga o uō ae o lona grandmother na faafaileleiina mai le afioga Elaine Ah Jong ma lona tamā le susuga Peter Rees. Ua faamauina e lona tamā o se aso faapitoa lena mo Deidre ina ua talia ai nei i le bar ma ua agavaa ai foi e galue o se solicitor loia. O le solicitor loia e taula'i a latou galuega i mataupu tau konekarate, o meatotino, o uili, e talanoa sao lava ma le tagata e ana le mataupu, faamaumau le mataupu, faia feutagaiga ma tapena se mataupu tau faamasinoga, ma e mafai ona tulai i le Faamasinoga Maualalo. Ua agavaa foi Deidre Rees o se barrister lawyer e tulai i le faamasinoga e fai ma leo o le tagata e ana le mataupu i le faamasinoga, faamasinoga muamua ma le faamasinoga o apili. O le barrister e masani ai lava e fesootai ma le solicitor ae le o le tagata e ana le mataupu. E taula'i lana galue i le finauina o le mataupu i le faamasinoga. I Niu Sila lava ia o le tele o loia e solicitor toe barrister e mafai ona galue i le ofisa e tutusi konekarate, toe mafai foi ona tulai e finau se mataupu i le faamasinoga pei foi ona molimauina i Samoa. E ono masina na sau ai i Samoa le tamaitai o Deidre Rees e fai atu ai lana suesuega faapitoa o se vaega o lana Professional Legal Studies ina ua maua lona loa degree i le tausaga talu ai i Niu Sila o le taunuuga o lona soifua finau mo le faalauteleina o lona silafia. Ua avatu i ai le faamanuia a lona tuaa, ae ua o se taunuuga sili ua molimauina e lona grandmother, le afioga Elaine R. John. Nisi o tala, e silia i le afa miliona tālā ua avatu e le Malo e fesoasoani ai i aoga tumaoti e lua o lo o aoao ai fanau e i ai manaoga tumau. O le Aoga Fia Malamalama ma le Aoga le Loto Taumafai Society. Ua faailoa faalauaitele le Afioga i le Minisita o Aoga ma Aganuu Aiono Alec Ekeroma i lana itulau. E tusa o le 150 tamaiti o lo o aooga ai i aoga nei, e ese mai le isi 200 fanau i tua o lo o oo atu i ai fesoasoani talu e le mafai ona oo ane i le aoga. Ua maea le feiloaiga a le Afioga i le Minisita ma Pulega o aoga nei e lua, e pei ona ia faamauina, e manaomia foi ona faamautinoa le faaauau ai pea o aoga nei, ae o le faaaoga o fesoasoani lautele o lo o maua mai le tupe faasoa a le Malo ua atofa atu i ai le $550,000 e manaomia foi ona mataitu ala auaunaga faatino nai lo le tutusa ina ia avatu i fanau e i ai manaoga tumau le lagolago e sili atu ae o latou aiga. O lo o faaalia foi le agaga faafetai o le Minisita i le Kapeneta mo le faamaoniga o le isi fesoasoani tupe mo aoga ia e lua, tauala atu i le tupe faasoa a le Matagaluega o Aoga e $200,000 e ese mai lana tupe o le One Government Grant e $110,000. E pei ona toe tatala ai aoga ia e lua ma le faamoemoe e faaauau ai pea ona feutagai ma faamalosiau i le auaunaga lea mo tagata e i ai manaoga tumau e pei ona faamauina e le Minisita o Aoga le Afioga Aiono. I tala faaauau mai taaloga kilikiti o ananafi i le malae i Letogo lea na tatala ai le liki a tamaitai molimauina le vevela o le laa ae o le malae lapotopoto o le afioaga na tofu fale au e usi ai tapuaiga. Ma tala malae ai ia le auala liona mai Laulii ma le vaalele mai Faleapuna. Tatā muamua le liona e 44 ai, tuli e le vaalele 46 ai ae 16 le pe, manumalo teine o le vaalele. Sosoo ai ma le au a le masina o Samoa mai Sapapalii i Savaii, taaalo ma le fauula mai Letogo. Tatā le masina o Samoa e 64 ai 19 le pe, tuli e fauula mai Letogo, 65 ai ae 14 le pe. Ma manumalo ai le fauula mai Letogo. Teine o le fetuao mai Tiavea, taaalo ma teine o le mauga mai Vaoala, tatā Tiavea 78 ai 19 pe, tatā teine o le mauga mai Vaoala e 30 ai 19 pe, manumalo teine o le fetuao mai Tiavea. O le siampini foi na o le tausaga lea na tea nei o teine o le fetuao mai Tiavea. Ae o taaloga alii i le Aso Gafua, aso ananafi lea na faia i Tuanaimato. O le heavy tamalufilufi, taaalo ma Amoa i sisifo e tuli ai, tatā muamua Amoa e 49 ai, tuli le heavy tama e 4 pe ae maua ai manumalo le heavy tama mai ia Lufilufi. Taaloga lona lua o le maata mai Samata, taaalo ma le tanifa o le vao mai Sili, tatā muamua le tanifa o le vao, 100 ai ae 9 pe, tuli e le maata na o le 41 ai na maua. Taaloga lona tolu, o le Ainiusami ma le mauga o Fao mai Falevao, tatā le mauga o Fao e 62 ai, tuli e le Ainiusami. E le i uma le taaloga lea ona o se feeseeseaiga, fai e le faaiuga a le Komiti e manumalo le Ainiusami. Taaloga lona fa o le Maata mai Samata ma le Amoa i Sisifo, tatā muamua ia le Maata e 82 ai 19 le pe, tuli e le Amoa i Sisifo e 63 ai ae 19 le pe, manumalo le Maata. Tanifa o le Vao, taaalo ma le Ainiusami, tatā muamua le tanifa e 32 ai 19 le pe. Tuli le Ainiusami, 3 pe ae maua ai e 32. Taunuuga na o taaloga kilikiti o le liki o lo o faagasolo le Sisigafua 2026. Tala na lau Litio Pulenisia lenei aso lua, manuia taualumaga o lo totoe.